Hartlich willkamen hier bi Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi Plattdüütsch. Hüüt lehrt wi dat absolute Eenmaleen. Also, auf Hochdeutsch, weil sonst würdest du das Video hier sicherlich nicht angucken. Heute lernen wir das absolute Einmaleins im Plattdeutschen. Stell dir vor, du hast die Traumfrau oder deinen absoluten Traummann gefunden und jetzt geht's daran, die Schwiegereltern kennenzulernen. Zukünftigen Schwiegereltern oder Oma und Opa, Schwiegeroma und Opa, falls es das gibt, die kennenzulernen. Ihr seid zum Kaffee eingeladen, zum Essen eingeladen. Und jetzt ist es aber das Problem, Oma und Opa snackt nur Platt. Oder Mama und Papa snackt nur Platt. Ach, und ihr wollt ja überzeugen, ihr wollt euch ja von eurer besten Seite zeigen. Gar kein Problem. Nach diesem Video könnt ihr begrüßen, ihr könnt einen kurzen Smalltalk halten, ihr könnt ein paar Fragen stellen auf Plattdeutsch, ihr werdet euch bedanken können. Also wir sind natürlich immer schön höflich, von daher bitte, danke, all das, damit ihr dann die Basics habt. Wenn ihr dann noch weiter zum Beispiel über das Wetter reden wollt, wenn ihr Zahlen braucht, Farben oder aber auch die Uhrzeit sagen wollt, verlinke ich euch das oben in der Infobox. Nochmal als kleiner Disclaimer. Plattdeutsch ist unglaublich bunt und vielfältig. Also, in dem einen Dorf versteht man schon das Plattdeutsch vom anderen, vom Nachbardorf nicht mehr. Da ich mir aber gesagt habe, okay, wenn ich Plattdeutsch beibringen möchte, ist es einfach wesentlich einfacher, wenn man Regeln hat, wenn man sich an feste Regeln halten kann. Und diese festen Regeln sind von Sass festgelegt worden. Ich habe hier einmal das Buch, quasi, ich habe hier das plattdeutsche Wörterbuch nach dem Sass, wonach ich auch Plattdeutsch beibringe. Guckt da gerne bei Eat Platt Love bei Instagram vorbei. Da gibt es die tägliche Dosis Plattdeutsch. Auch bei Facebook. Oder jetzt ganz neu, meldet euch gerne für den Newsletter an unter eatplattlove.de. Da bekommt ihr dann zweimal im Monat eine kleine Motivationsspritze, um weiterhin Plattdeutsch zu lernen und auch, was gerade so Neues gibt in der Plattwelt, wo Eat Platt Love so hingeht und was es vielleicht alles so Schönes zu erleben gibt, weil Plattdeutsch, es gibt so viel mehr Webinare, es gibt so viel schönes plattdeutsches Angebot, von dem man oft nichts mitbekommt. Und wenn ihr euch für den Newsletter anmeldet, kriegt ihr das mit. Nebenbei habe ich euch natürlich den Sass, also alles unbezahlte Werbung, unten in der Infobox verlinkt. Da habe ich auch noch ein paar andere Buchempfehlungen, um Plattdeutsch zu lernen. Und was auch ganz Wunderbares Neues gibt, sind plattdeutsche Notizbücher. Also falls ihr plattdeutsche kleine Geschenke sucht oder einen Ort sucht, wo ihr all eure liebsten plattdeutschen Wörter aufschreiben könnt, gibt es süße kleine plattdeutsche Notizbücher. Guckt da auch einfach in der Infobox, habe ich euch alles verlinkt. Und wir starten jetzt mit der Begrüßung. Dafür wechseln wir aber einmal die Ansicht, damit ich euch das einmal erzählen kann, wie man das ausspricht und ihr es auch gleich vernünftig geschrieben sehen könnt und mitlesen könnt. Also, fangt wi glieks an mit dem Begrüßen. Also, wie begrööt wi op Plattdüütsch? Willkamen. Moin. Oder ok moin moin. Goden Morgen. Goden Dag. Dag ok. Goden Avend. Gode Nacht. Na de Begrüßung en beten Smalltalk. Ik heet, also ich heiße. Ik bün, ich bin. Wo geiht di dat? Also, wie geht dir das? Dank ok. Bannig goot. Danke für die Frage, danke auch. Mir geht das unglaublich gut. Also bannig ist sowas wie eine, mir geht das richtig gut, mir geht das wahnsinnig gut. Dank ok, dat geiht. Also ja, danke der Nachfrage, geht so. Oder ach, dat löppt. Löppt ist übrigens so eine universell einsetzbare, perfekte Vokabel, so. Löppt. Löppt schon. Ach, dat löppt. Dann Fragen stellen. Snackst du Platt? Wann, worüm, wat, wo lang, also wie lange, oder woveel ist wie viel, wotau, wozu. Dann bruukst du, hest du, also brauchst du oder hast du, möchst du, möchtest du, kann ik, kann ich, wokeen höört dat, wem gehört das, wat maakst du, was machst du? Dann unsere Höflichkeit, Bitte und Danke. Ik beed di, also ich bitte dich. Dor nich för, da nicht für. Wees so gaut un sett di. Sei doch so gut und setz dich. Ja, dank ok. Ja, velen Dank. Ja, geern doch. Oder aber auch, andere Richtung, nee, dank ok. Nee, velen Dank. Magst du mi hölpen? Magst du mir helfen? Velen Dank för de Hölp. Vielen Dank für die Hilfe. Oder aber auch, ik segg velen Dank för. Ich sag vielen Dank für. Die guten Wünsche. Maak dat gaut. Mach's gut. Laat di dat gaut gahn. Lass es dir gut gehen. Holl di stief oder holl di fuchtig. Also, halt dich gut. Halt dich gesund. Goot Betern. Gute Besserung. Schöne Fierdaag. Einen schönen Feiertag. Oder schöne Feiertage. Also mit Doppel-A ist dann die Mehrzahl, der Plural von Tag. Ik graleer von Harten. Ich gratuliere von Herzen. Veel Glück, veel Spaaß. Und zum Ende hin von unserem ganz kleinen, quicken Einmaleins: Maak dat gaut. Mach's gut, kann man ja auch so schön zur Verabschiedung sagen. Ik möcht nu Tschüss seggen. Ich möchte nun Tschüss sagen. Ik mutt nu los. Ich muss los. Weddersehn. Wiedersehen. Grööt to Huus. Grüß zu Hause. Kiek mal wedder in. Guck mal wieder vorbei. Bet annern Mal. Bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, dass ihr euch jetzt sicherer fühlt. Wenn ihr Fragen habt, wenn euch irgendein Satz fehlt oder ihr sagt: „Oh, Lisa, du, wir bräuchten jetzt aber hier noch mal ein bisschen andere Wörter“, gar kein Problem. Ihr kennt es. Schreibt es unten in die Kommentare. Ich freue mich wahnsinnig darauf, mich mit euch auszutauschen, was euch noch so fehlt. Manchmal ist man ja so ein bisschen betriebsblind, dadurch, dass ich es einfach schon mein Leben lang spreche. Lasst es mich wissen. Ich freue mich riesig, auch vielleicht zu hören, wie es dann so war am Kaffeetisch bei den zukünftigen Schwiegereltern. Ich freue mich auch wahnsinnig, also wenn wir schon beim Platt sind, ik frei mi ok bannig, wenn ihr mir einen Kommentar da lasst und auch ein Like für den YouTube-Algorithmus, damit quasi die Videos noch viel, viel mehr vorgeschlagen werden, die vielleicht jetzt noch gar nicht wissen, dass sie gerne Plattdeutsch lernen möchten. Ihr unterstützt mich so, wir unterstützen uns gegenseitig. Ich für deine Traumfrau und deine Schwiegereltern. Und ja, guckt bei Instagram vorbei. Ich wünsche euch noch einen ganz wundervollen Tag. Macht's gut, meine Lieben.